Mi ta sumamente kontentu ku minister den su presentashon a highlight esfuerso i tambe e forma kon skol i dosentenan na Maristella i tambe Sint Paulus ta tuma inisiativa pa sigui bini ku loke nan ta sinti ta nesesidat den nan skol i den nan bario. Anto p'e un atenshon di minister di forma ku mi ta hopi bunita, mi ta spera ku otro skolnan tambe ku ta hasiendo esfuersonan ku pasobra mi sa di hopi ku ta hasié, tambe trese nan inisiativanan dilanti pa nos por sigui motivá nan ku e palabranan aki, pasobra di e forma aki nos por duna eigenlijk gana na esnan ku ta bin ku insentivo. Tambe mi ke gradisí minister pa e presentashon ku m'a haña dia 1 di desèmber, Dia di Enseñansa, riba enseñansa den moveshon. El a kontestá diferente di inkietutnan ku mi tabatin, gana di informashon riba diferente tereno i gana tambe pa nos aki na parlamento ban por pa sostené e maneho aki, tene kuenta, lesa pa nos aki ku ta kontené, anto nos tambe ban yuda pa empuhá tur ku tin ku duna nan aporte pa nos yega na loke nos tin di yega na dje i kontrolá tambe pa keda ehekutá pa for once and forever nos yega na al menos un maneho manera e minister a trese pa loke ta trata enseñansa. E parti ku minister a bisa awor tambe ta bon pa mi trese bèk dilanti, ta importante pasobra awor ku bo ta sinti berdat ku gobièrnu ta hopi mas bezig ku kumpli ku e parti ekonómiko finansiero, anto esei ta un punto ku den tur diferente ministerionan ta pisa pasobra, por ehèmpel, den enseñansa nos tin di invershon, pero mester kumpli ku e parti ekonómiko finansiero, pa partinan sosial, pa ministerio di SOA mester di invershon pa kumpli ku diferente área, pero berdat mester kumpli ku e parti ekonómiko finansiero i asina mi por sigui den tur diferente ministerionan. Dus ta importante pa highlight esaki. Mi ta bini di biahe, eu riba e preguntanan ku mi tin algun pregunta. Mi ke sa kon leu minister, ministerio ta en kuantu informashon na mayornan riba e parti di digitalisashon, dispensashon ku tambe bira digital di sekirato aanmelding. E punto ta importante pasobra si mi evaluá últimamente, bo ta hañando mas mas pregunta di mayornan riba inkietut ku nan no ta muchu informá riba trayekto kon leu ta, anto kon nan tambe por prepará nan mes, pa asina nan por akomodá e preguntanan i tareanan ku ta bin di yu na kas. Dus ta importante pa nos tene kuenta ku esei.